الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, Qadir gecesi dualarnıñ qabul etilecegi, yapılğan eyiliklerniñ, hayır ve hasenatnıñ daa ziyade qarşılıq körecegi ve ibadet etken qullarnıñ ibadetniñ maneviy zevqine irişecegi ayrı bir gecedir. Bu geceniñ qıymetini añlamaq içün Quranda mahsus bir sure ayırılğan. Quran-ı Kerimde Yüce Allah şöyle buyura, Biz onı, yani Qurannı, Qadir gecesinde endirdik. Qadir gecesiniñ ne olğanını sen bilesiñmi? Qadir gecesi biñ aydan hayırlıdır. O gece sabağa qadar Rableriniñ izninen melekler ve ruh, Cebrail yani, er hayırlı iş içün, selâmetlik içün ener, turarlar. Qadir suresi. Qadir gecesi Cenab-ı Haqnıñ Biz onı mubarek bir gecede endirdik sözünen maqtağanı ve kâinatnı Quran ile şereflendirgeni bereketli bir vaqıttır. Bu gece özümizge baqıp, keçken künlerimizni, yapqan amellerimizni esapqa çekmek, unutıp ve bilmeyip işlegenimiz hatalarğa tevbe etip, bağışlanuv tileme gecesidir. Biz o qadar ölçüsiz laf etmege alışqanmız, Ramazan ayı demeden, oraza demeden çeşit türlü laf etkenler iç eksik olmay. Özüni dindar sayğan kişiler bilip-bilmeyip laf etken vaqıtta şunı er daim hatırlamaq kerektirler. Peyğamberimiz şöyle ayta, Eşitken er şeyni başqalarına añlatmaq insanğa günah olaraq yeter. Allahu Teala da Quran-ı Kerimde şöyle buyura, Sizge birisi bir haber ketirgeni vaqıt, Onıñ doğrulığını tesbit etiñiz, doğrumı, yañlışmı dep araştırıñız. İşte, hususan Ramazan ayında tilni tutmaqnen alâqalı bir çoq tavsiyesi bar sevgili Peyğamberimizniñ. Meselâ, bir musulman çirkin laflarnı ve fena işlerni taşlamaz ise, Aç ve susuz qalmaqtan Allahqa onıñ hiç bir Allahnıñ aceti yoqtır. Yani Allah seniñ tutqan orazaña ihtiyacı yoq, Allahnıñ. Susuz ve aç qalmañda Allahqa hiç bir tesiri yoq. Adam uydurma isimler taqa. Ve uydurılğan fotografiyalar altında nice-nice ayıp sözler ve fena areketlerde buluna. Mediada, içtimaiy ağlarda musulman qardaşını aqaretley. Saqlanıp amma, açıqtan degil. Bu insanğa büyük bir günah olaraq yeter. O ne qadar sahte akkauntlar artında saqlansa da, Allah onıñ kim olğanını bilir. Ve er bir sözü içün cevap berecektir Allahnıñ ögünde. Er bir fena areket içün ceza körecektir. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Kim bir zerre qadar, toz taneçiği qadar yahşılıq yapqan olsa, onı körecek. Ve kim zerre qadar bir yaramaylıq, bir fenalıq yapqan olsa, onıñ qarşılığını da körecektir. Çünki Allah adildir, adalet saibidir. Er birimizniñ günahlarımız bar. Günahsız tek bir Allahtır ve Onıñ yollağan peyğamberleridir. Ve biz olarnı bilemiz, amma itiraf etmege qorqamız ya da utanamız. Amma kün kelecek, bularnıñ episi ortağa çıqacaq, çıqarılacaq. Öyleyse, olardan temizlenmekniñ yollarını qıdırayıq. Rabbimizniñ bizlerge bergen fırsatlarını qullanayıq. Sevgili Peyğamberimiz bir hadis-i şerifte şöyle buyura, Kim Qadir gecesini inanıp ve sevabını Allahtan ümüt etip, ibadetnen keçirse, keçken günahları bağışlanır. Bizim bağışlanacaq bir talay günahımız bardır. Onıñ içün şu mubarek gecelerni bir fırsat körip, inşallah o günahlarımızdan arınmağa areket eteyik. Bir kün Ayşe radiyallahu anha anamız, Peyğamber Efendimizniñ apayı, Ya Resulallah, bir geceniñ Qadir gecesi olğanını añlasam, o gece nasıl dua oquyım, nasıl dua eteyim? dep sorağanda, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu duanı ögretti apayına, Allahım, Sen afu eticisiñ, yani bağışlayıcısıñ, bağışlamağa da seversiñ, meni de afu et, bağışla. Biz de sevgili Peyğamberimizniñ ögretken bu mubarek duanı bu gece sıq-sıq tekrar eteyik. Ümüt etilir ki, Rabbim bizni de bağışlar. Allahu Teala şu mubarek gecede yapacağımız bütün dualarnı dergâh-ı izzetinde qabul etsin. Özlerimiz içün, qorantalarımız, yaqınlarımız içün, kelecegimiz içün dua eteyik. Vatanımızıñ ve milletimizin amanlığı içün dualar eteyik. Buña bizim epimizin ihtiyacımız bar. Allahu Teala dualarımızı qabul eylesin, kendine lâyıq qul eylesin ve Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin, bir-birini Allah rizası içün sevgen qullarından eylesin. Musulmanlar qardaştır. Ayetine lâyıq olğan qullarından eylesin, inşallah. Allahu Teala dünya menfaatı içün bir-birini aqaretlemegen, dünya menfaatınıñ belli bir vaqtınca olğanını bilgen ve buña aldanmağan Ve musulman qardaşını Allah rizası içün sevgen qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyih ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا رب عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasihat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaat, Bir ilânım olacaqtır. Allah qısmet eter ise, bugün yatsı namazından soñ, işte er zamanki kibi teravi namazı qılınacaq, bizim bir programmamız olacaq, Qadir gecesinen bağlı. Buyurıñız, iştirağıñıznı bekleymiz. Allah dualarıñıznı qabul etsin, inşallah.